nene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkorbo Gusii Neji County chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nichisemo chinde chinyinge nigo tonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kiringa ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomo Gusii. Ndizi TV obwensu uomo Gusii. Buya mwana wano mwanchu muliri on Ndizi TV andonsia soberete nandene lituko linde ligenya satu anjere tokorona nae asembeo asemambi yaboniga anene asumuruberio Ensakia lituko liya Jumanne chitariki 19 moti nyino 12 umwaka wa 2020 naisa tutakaron tutagatia matuko 13 oka tukoro mwaka yo 2023 noko semeru weto 20 banya sango to bwira tunya to taboki na gukungunta umwaka yo asobuya nonye ubogima bogendete gokongara kindende ne nya sae na ndete gutubwira na gotobeka ase agia ekiagera wikatosuguma obogimobo tumakoranga itoko bikere gumwachu bore ko kwaria ni kyandike komi asumuruberi Ensakia bono mambia tujaka munaino tukura munaino gosemerikwa na kwabokire buya nande ni gogendete kwiroberia gochasike baokiao aseri tuko lialero yokeliora ni gototebia semambia boniga na kikwabokire na nga kiroberetie litukuliao ngeko gochikokora ngeko tagete gochikokora gosembia serabia okogenda goseneduka yao gochikogora gosibono nebinto kwiroberia nane nyora na litukuligoro aboro kiwaba dono Joshua form 1 ntwaro jena bono selection ya chakire bene gose ise machivu na watu kutu asabana ba uchikwenda yoto karno wasiri wejisemi agatebya bantu na bono goika mwerobeli goika mwebanga bible bebange kegera bana kujibera goso aseskuru omwaka ogoja yonya sae otuanche twarane naye asemambi yabana ko kwarga ni kyandike komi osoime yomoroberio Ensakia tuchaka munaye nantokole amunaye jurantora asesemo yemitandao Facebook tonyole Ndizi TV News Digital abno togotoka you like you comment and then you share igobeke kidole o commenti boigo o share elinde bali as timeline yao gosebali balabasani bao banyinyole asinjira ya bene bunabono omuroberio Ensakia o chakri you share you comment and then kwa makobeka linde kidole so kwa beke kidole wa comment and then wa share asemambi yaboni kuma chubwe na kwale nikiandike komi o chaka mwananche nande okola mwananche asemambi yaboni karotole na Joshua uta na dulika na otonere asemambi yaboni ga asumuroberio yo tokwenekene mtu byonsi byagochere asole asinjira yabene asemambi yaboni okuboka kwao na kwokole kwa mana asemambi yaboni bro tamko debuna era mnebuga era mumedana beko buga una go kwete era na beko turakinde na go kwete to kunyara koboga lakini era mwera beko bugi ko inyorie kwanyora ya moyole na ari kwata bokote na abono tigamboka wabeke mindset kwaboka kana kwabokire bya bono mambia nambali baboka babwate birukunyo etokotana bono tia toswe asiribo elimo atuskina inwe mbako mwerio kadore asumusimu bwe Christmas namba yeto ya 0792192834 namba yeto tutumera uchumbe yao asemambia bona genda utuma ndito jisome asinjira bene asemambia bona kone na kwali ndikiandike komi osoime yomoroberio tochaka munaye na ntokora munaye asemambi ya boniga Bwakire biya mwancho muri yegeta sene Ndizi TV bwakire na kiukwa bukira bwa andasa so totengerete kurwa nechinga kichinde nyasatu anchire tumiranire asembeo kogotinga karibu kigima ase omurobiro Ensakia Ndizi TV nabo obwansubu mu Gusii omurobiro ochire nkuma asorogongo rwa Gusii amone chingongo chonsi ichense otenga karibu bono tochake bene etunyari gosanga amange ayogende tokolekana ase orogongo rwa
Gusii nechinga kichiritiro cha abantu abange basoire kuyarigania ase omonyega we Christmas osesuguku oyo kare wiki ende ase twarare nonye nabarayi basoire wasokia nakubwatukira abana inchi Christmas kya mapema ase bako bakento keiga ekibago chikobeka monu negento ekiyakigama yokoro kinganto bwanete osanga ase emesimu buneyega yemenyega twasanga nali abantu baminto bakonyora kinde bakoria na kyagera kirobwate naye minyorera oyo mino tobasako ba nomongiti esengencho ngakechi gatari cyabungiti yobanoko kwaregana kikimato nyale gosanga amange Ariagende tokolekana imeno rogongo rwa Gusii asikiri Nyasaye gatwancheire ninki tutasangire igobono so asomoroberi obene bwensakia mambia bono tunyale gukwana abira tato tunyale kwena nabo semia ase egekekigana bagoso ya mashabiki ao ose amashabiki onsi bali omanyete abairi abasani bao basoya somorobero wetera asenchira yemetandao na wegase namba eyira ase screen amashabiki ito Andonsi asemore enkobatenga karibu kegima ase omorobiro gwensakia emambi yaboniga tunyale gosanga bene tunyale ko tebania abira tatu anechinga kiturochenga obogima bogene tokongera abange gose abantu abange basoire ko bagendete kwemurungani kwemurungani barakini bagendete kwemurungani igoryo gokonga ko obogima akonyora nonye nabanda sinale netete nkaigunga era onde yencheno onye suku kwe yuti nyerochi igegento gekorokinga amaeno obogima bwasugumira abantu wika ensinyo asebono batabwati matumaini nonya no yokwe yaregania ase menyega yesuguku umoyega orebwa abantu bonsi gomanchu muri na igati yatu go chikosanga emambi yabono igobono so asomorobire kigima oikaranso ike etunyale gosanga abere atatu Okoto manyanga notole asobwamo wetra senchira yemitandao asensemo ya Facebook otunyamna Ndizi TV News Digital oikaga abo manchu muri bike comment yao yoso ibabere batatasomo be omorobiro nabo igona bogo tura abantu bali barayire no meta abantu bali barayire wikaboniga bature wetera senchire iyo mutandao batenga boka bono tuchake Ensakia tuchake rituko nebakere chinga kichemeye gati morara mono batule bonsi basoye ase omoerobiro bwa Ensakia emambi yaboniga nabo igo wikasense media YouTube mancho morigeria oikororo nabo igo na share ochiase page yao manyabantu bonsi batenga bone Ensakia chakire nabo igo nabo go subscribe kwenye koroma gene subscribe bugabu beke kengere batekiara sekengere kyo adinda bantu kwa manyanga bono Ensakia chakire muri ya Ndizi TV ya chakire nabo igo emerobiri jonsi eriye kocha ase yemase nseme ya YouTube yago tinga bono murobiri bwensakia noroyo boni igane chinga kicho murobiri gete ngo manchu ngo ne chinga kware gane bene etunyale gosanga abirato to basogosuka enero Ndizi TV bwanso bomugusi emurobiri Ensakia eriye tari ane Dorcas Kemuma abayigo na butambe to kwata na Joshua uta sensemeri yende studio oriyo kwanya kinga ogine chibicha ago ikera asenchira ere enkenono ku kigima igobono kotenga karibu soime tunyale usanga amange Buyasano manchu muri Ndizi TV wenda utumera uchumbe ya simambi yaboni otutenga kikwa bogire nana kiorobere diri tukulia simambi yaboni asibani mwensi mwatumire uchumbe chino yenda ujitoma asimambi yaboni atujinyore irinde tujizoma asenjira yabene asimambi yaboni mpako mwerio kabisa asimambi yaboni bali barase online tunawashukuru sana asimambi yaboni mwenda utobwatia asenjira yabene ngende tusikie na inwe mpaka omwerio asimambi ya aboni gendo tusomera ujumbe yao enseme ya Facebook ndorika otebiri tonyore Ndizi TV News Digital abuno kolika kwa maotonyora asimambi ya aboni kemiso imotangi Radio Seko Dennis Mogoyo besho beshae nido jina bono mwasoiri me yomurobere mbusiro engia Teresa Kemto nimbaro jina mumengia ndani ya mchengo asimambi ya aboni kartocha kama nainwe na ntokora manainwe asimambi ya aboni mbuya sana yakerore ime yensa kimeto taso etioro tukumanya ngaki kiabete goro nandi ngikeko batukira neri tukoria bura tukoria romanchu moreria andokwari netie kwa mgua na maojano moja kwa moja numugaba na bwe county ya Kisii nere Bauro Simbarati gekoraga ense ya monenu cia marogoba
metira bondate enseyemo nenusu buge mbono mambia lakini enseyemo nenusu yemarogoba yeli tukulia lero ndochikoba aseyemo numugabana bwe county ya Kisii Bauro Simbarati achikoto tebina naralia lia kodire aralia lia Robert gukora ase county ya 045 asobo koreri bwaye numugabana bwe county ya Kisii gobwate tariki bwata chinsa bina litukulia lero gikoraga enseyemo nenusu yamarogoba ekero gwatoereire bono rero kuruga mapema abantu baragire mapema erinde bono oganyu muchadra mase mono mugabano bwe county ya Kisii asa kwana gose aragikoba n'ijumba cy'uburari anene kurwa sorongo rwa Gusii ende turamubori abira atatu ali anyarika okora ase county ya Kisii nimero bibiri abekire gochya samatuko alebosyo kwene kubuna county 45 county 045 ngobwenerere ningosaseriere ase ense ya Kenya piasa no manchu muri ndo tobwati asenjira ya bene boigoni ndata ko boli lingo boli buna gati entreba conductor abiria na police ingotoko moja osikori litukuri garo pade me baskono ye baranege njage ndrete kwene kiwa asinsemo au asabantu basiriri amagima hapo batigire abana cintakana batigire abarugi babo batigire abagaka babo batigire abayibuli babo eye talibuya ndoroje umwasiri bobosombe nejbara nere kibujuma murukomeni kakaro dana yababekire mirobelio bagokore bakobeke mirobelio gokora amangana ya yechi actions zimbe baskana lakini kolengana na nje na Brighton asente nini ndoje na mirobeli terabe tusikuri yali asensema ya rondian amatuka araire county grijo abantu mbasirite serikali yadana yabekire mirobeli wetire ewisara yabasombe yadana yabekire mirobeli na kigo chiko siri amangana ya yechi accident lakini bono partner torojera musimu we Christmas chi accident zigenda comment kana mono abantu basiri ngo inkeke ketara korwa namagubori ngotoko majine ntereba ano mokonda kita ne abirie kunene no negali ichire kare konya karokoro negali yanyora accident na ba ilikuwa ina pepa extra yani wabo DXS kono lende no musimu Christmas abantu ko travel bali abantu mbao te travel ngo bantu ko mochi ikine te turara na intu te atobe maiso ekero binte bions bigende te korekana ase ya Kenya kiagara kiro mondo nata ke ngo kiro mondo nata te tema ai ko mwakonde kiro mondo na bwate dream ya na bwate ndoto ya ndio bwate ndoto ya na bono tigangwe I don't think usomo ndana bwate ndoto tigangwe none uri utakwengenda ne lie birengera bya charari osebi onjogire akireza konya akore consultation ani akore guiding and counseling na bago change birengere monta yotakete na bono tiganyo accidenting yaya innocent people dying because of the careless yabantu ban tiango torena kitoko maintain torena kitoko lenda amagima yabantu kiara monta yotakete gosiraje kinabo so na mangana makosana ekalo konya chinyomba chobora litoko na abantu kianda bakule abantu 12 bakule abantu 6 bakule yani kubata kanu basukano bwebara namangana makongusana ikiwa ni msimu wa Christmas tikatogikeli tikatoreda ngakitogikeli torena ingore ngotoko majibon banyanyimba bata kolega siabo ina ono munyanyimba nero lile lia akigoro January February March April June July mpaka ulile mpaka November toko tikalende December naye gagi ora abo motindia kora tindia ora de no enterebe na ebono tengo tura bwatirichi Manjumuria pono linda inaro ayatalia maya nene katura so musimu yo we Christmas yuko bono na Bible bate bube bange umwakonde wikire January ikire na tarehe 15 wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la 8 bono mba selection ya erete mbate tuji skuru bako genda wewe ngo manyabara bande bali batara mangu manyabale yuko bono mwiboli go ikabwe bange torie Christmas okore yanga ya 10,000 umwana chukuburwa sako yen ya bone roberi umuyibori dende naye bwe roberi buya naliye utatikale maye gabone gotiyo badia ko ichobe bosyo buno mubuko bwego tuso mubuko bwisati umwanjumoreria kenda ko baime ya Ensakia litukiria Jumanne tusuke naye mbako mwe yeri tukiria Jumanne botambe ne tukatwa kwanda afya ito bana musimu ya Christmas ikatutwara afya rengia ekiare kerto de bana afya ne robonda taliyo bonda bole afya obotenengu nikaro ole afya obwata vingia togoja sema mbia bonga twamuma yare ko bana timbu adia virengia nare gojanga mumegaiga usindora nyana Josu na ndori kasi bona kerode na virengia nani gokoenda asense minde usiwakora kibago kiao na kikona gukwera tore asensemo ye kibago ase ngukwera tore asense meli ya health
nali kwenda sikiba kwa kurebia asigo kikora kese ya maneno ya bwana mambia tutakuwa katika hali mjadala wetu asensemeli ya afya kabisa iko mwanchu muri atobasa komo cha asensemeyo ya kabere studio goseto chinka kitoko chokwenda asensemeli yende kero mogene tawo ikagaiga elio tunyalo kwaranga kitubante kwerenda ase chinga kichika chiemega andake na boranyo wale ngano bwatu mochando boko nyuro yesukali ogotumekano ne chumbi ne bintu ne na kitoko era toletera abageni abaiga abo manyi ekoro asensemo yo bocheno batutebi abere atatu etonyara kwerenda asenchira wendete Brighton engana nere wakwane yogo cyane mono nande nengana twabere tokora ase chinyomba cyobararia awusama ngana gotekera ankyo nankyo nga abantu nigo bagase nego siria amagimabo kigima anene konye Brighton kwarigireria ase omotie nyoyo iga abantu abange basirire Akiagara akere tokori nyoranga kyompekeri kya intese gotenga abantu chiri buisatu chimikianda na emerongo kianda na kianda na basiria amagimabo goikera boniga keso mwako yigo chagite negento gyo kondo kisana egento okoranga kiro ko bekira kira rituka abantu ngikomi musira bari kira rituko negento yani ekyogo ichane anena ekerense moyo bosombi ndurara machiko ma ekabe kiri gose ebitango biri bibona tugotanga nga abantu abaganga magimabo tasireti ninkike babwenete go kubeka paka toro tonyorenga abantu abagamba rasira nanene inkige kogera ekiriye ikirenga na ero December omusimo December na oro abantu abange bagosira ninkike inki omutienyo yo kabwate ekogera okuira abantu abange ninkige ko kera abantu ngotara bari chipara kera ankyo nankyo chiskuru kwegoro chire nini lakini bono yaro kinga asai ganari okonyora ngana ria abantu abange emibasoka nemenge ere ase chipara negento kire kya bete asigari ria rikuru Uganda gochia chinsemo cha Busia omontere babakaranga montere otabu ase kosenya abwate birengera ryo bakaranga taringe buya taringe monto alikuwa na mawazo abone taringe buya egento keirete engagari yo ikabe yaringe chimbero bono bagochikomote inga atemago keani rogendo rwao akacharuka korwa segari ekraro chinga bono byasinyire agacharuka korwa segari erime ekorokana nga yani amangana nara makamake akaligo changira nonya totoige turatiga nsemo ye para yoka amangana ayega barundia babwente bayikaransi bakwanira andage konye babwate mu cyandonde babeke wasi bakwanira banyarobo konye ekyagera muntu okire paragari kabwate birengerere bya eri omana gusaru na runyomba ogenda ari kakwe murungani onyoranga orusiri chinga agari ya rusiro ya sirio boroso ya soida managume negento ekyogo cyane omwanju murigerya ekero korigerya abantu bagosira no mwana ori kuruma nga agatema ko batebye nga irundi ngore gari yeyiga atarachiko kora gose atarachiko enda sa tambe egari yeka kongonta ligena igaswa goturunkana bono negento okoranga andake abantu togosiereria kwate abantu bagosiereria nande gintege nekene nkilina bono mete abantu abange they are traveling from here to here because is besali music festivals bono na ntera bango takirege chi trip nyinge yobono ana commentary speed lakini natika abantu batonyore bikirege kugija na yo monyene gali kikwegure gali yena tebwati nebwate mochando yarwarirage kora yire no ni gari kora kore service ekiara mbosa okoita abantu banya sai bosa innocent people dying yobono tiango torena tokora ke bishop because amatuka tugareti amaketo koru mwako yoiga ebintu tware biko kwekana bitali ebia igoro jime baskane ko ba day in day out deribia ekiara abantu tiango torena kidogo tibiti mwendo torena kitoko kore kiaba batore michukiro ya chete ya beiro na beke mechibi koraki lakini bono medeti medina ngo karona na kwara rinde gari nkonyorore na ebaheroro eba yeti medine kargo chane kargo sino monto kwando improvise sambasa ya borro oyo na gari modena minyoki bwango toigera asigete ya bana kwara konyoru ne kwata kwenda ase mapema chaka igoro diga bande bagende ngore ono abado nero gogo tena yaya meteno ne jia birian barabariri abirian barabariri sana metego tena hagena ngoro mondo tena haya tokugori gari yao bani mondo jako kosomera na bona haya tokugori gari yao na toma itikwandi gari lakini kero mondo tena haya turaenda ngora sinini ose ntoike lakini nde mede mwenda pola chikwai
na agichikwai akianguka atari kuumia rende bono rende ngakitogora tigatore na tutokonyense itu kabisa iko bono bunantu bali tokori na chigali tubwatirana na bali bakorundi aitunyale goikasi tokogenda buja ekiagera ntu minyoka bono ntoro choko myoka ngoli gotoirare yasogo gotoira ko gotomyoki bakagali mbinguni ase tutabangite kogenda aso tari gochikoirana bono nere buya torigereri nabo gotubwati amachiko namaragwali abikira sensemo yechipara mwancho murigeri ase chinga keshiga gose chinga kitokora omwaka ntoro cheno nyane chinsemo aho mbagento kore miga erioko rigereri anga inkiba kolira ase omwaka oyoiga ase sensemeri yechae sanganye factory eri ya sanganye abumba korete moyego bogose AGM egikaro kirikyo mwaka kirike okole kanali mu mwaka ribari geri nkibono baba kolire omwaka oyo iga na baba ikemiro byandake bago chiko kora omwaka ogocha agento ekija kimane na asoko sensemo yabalemi nkonekire nga abalemi bebangire buya abalemi bamanyire nga ase kemedi kiga kyane gyechae omwako iga nkyange ngeri nganiga igobono omwako ninchi komenta ngene kinga na kinire nonye ne chikiro cyane nkoire ase etundubali eri anyale kwenyoro mete mbuja kuba yani gokora analysis ngi wakorera ase omwako oyo kodigere linki ibintu byonsi ipikwabe kansi kwatenga boniga omwako yo iga nkamotenyo motangani nkanyora 200 asensemeri echai metenyo kabere nkanyora 200 kana irete chikiro 10 nkanyora nkamento nande chikaika 300 yani amangana bunayin na amangana amaya kigima ekera twaro chenga aba limibe se factory asanganyi ase county ya Nyamira asensemeri ya Kyabonyoru asebono babete bakora egikaro kyabo ase egekeke kyomwaka yamo elikoligereria ninki bakorire nabo igokobeka emeroberio eye bawo ebintu biri babwente wocha gokora nabo igontoro chenga abarayi anana asensemeri ya Masimba Ntwaroche omwe MCA bwe wodi eri bosmere asibona abetega kwena na chindagera ocha chi family chiri chitari kwenyara eri banyale kwechengera nababuri tukirigali nene eri Christmas ase enjera ewenerete asimono aru etobokonye bwe chindagera eri kwena kinga abantu bonsi banyalire gochengera onde tatioki mwaye egetungu onyoronde nero kale komera mate igobono nege kererie ekija ekekorote banga intwensi boni gato basakoba omungiti aseboni ga konyera ayino morai oba eronde bwensi tema gosangana oyo mino tema guikira nonyana abana bali ase chintaka chi abana bali chintakana vaikere abatakano bonsi vaikere baromikende konye kobwata kandasi baromie erinde amangana bonayo ayogosirana aba amangana amaronge kegima Mwanchu moligari nganchire nkoire aya masemo sensemeri eyebiro erine yomtu Brighton anyale goto erera araria ya abwate agosato bekirete ase MS yaye asensemo yebiro aserituko lialero nabo igona bokugenda gotuma SMS ya wetrase enamba erase screen euro 079212192834 erionyale egoto otebya ebirengera bya okubwatikana ngani ngoko mochia asenseme yiga ye para SSM sector yobo sombi ngoko moche ekero twarorire emebasukana egasa ine commenta ase egekekiga ose ase enseto ya Kenya iyo nabo igasa ensemo ya Facebook tobwate gwetera Ndizi TV News Digital asensemo ile ya YouTube tunyode buna Ndizi TV News buya sano mwancho muri Ndizi TV nganchere bono ngo tambogo ikengegu ya ayebiro asemambi yaboni bono line meliane mbaka sensemetura manara linkwarganeti asemambi yaboni ayankwarganeti asemambi yaboni ganelina your thoughts can bring things to your life yani buna ebirengereryo biriyo bwade naho biranyare wonchoreria obogima bwao either positively or negatively yani ngo devina asemambi yabona kiriyo korengereria your thoughts nabo kego change obogima bwao positive or negative Bama oteba iga goseka ruto kora research bama otena it can take away things from your life yani okolengere kwao nabokora ire bintu kurwa sore osekerete bintu asore umwajumene tete ombwate sana umwako yongwera ngokora togoji ngakiwa how was your thinking
thoughts yao neri irete ebintu koru asogima bwao osineri yaretete ebintu koru asogima bwao. If you can see it in your mind, yana koko kerora asobongo bwao, you can experience it in your life. Again, to mete somebody ngo pure diare nyomba in the mindset. Omuntu naro kogolega in the mindset. Omuntu naro ko build nyomba na te so kwa nyomba asekerenge ligia. Bono I can actualize. Atena ya bono kerenge dikena atwari. Omuntu naro tware kerenge ligyo ko robolemo naro twate kerenge ligyo koragete. Naro tware kerenge ligyo karabati jibeso bwate kerenge na bono mbwate 4000 ngora linde 30 10 yingore ndugete. It is the mindset. A mindset ya wakoro mwako yoga. Nero ya wikiri asori. Your thoughts una kwa lengereria omwako yoga. Nero ya wikiri asori. Una to achieve it egoli eri kwa bwathe iko manyana a mindset yao eita ya think it positively or negative. Nginda teko kwana bona mambio mwanjumoria. Omonto niga kolengere no monta kolengereria ase ebirengere bya nando actualize osobeka inere komokonya Oscar gochibosio toma otebona ekerore asenze meli ya negative maitentu bwate negative mentality na positive mentality. Asenze meli ya positive mentality omwanjumuliria nelina omonto naro kolengera li positively na naro kolengera li negatively. Oyo kolengera negatively ere tariko change yani ko stari koirera ebintu biri tanja kero monto positive. If a positive thinker with a growth mindset receives a challenge, yani omonto oli okolengera li positively, yani okolengera kusuka kujibozio aise konyore challenge asumi mabwaye nikakole yani yako tumeke challenge eri bune opportunity ndaye dombo ate sana mwanju muri asema mbya ina yebiro ekero kwanyore challenge ekero go think positively ekero kwanyore challenge in your life. Hani go monto yo think positive ni gako ire challenge eri bune opportunity you go try again take trying something kerekia na komenda skills yai. Lakini omonto go think negatively what negative mentality. Mondo go think negatively ni gakora na bono e challenge eri yaja e yamura mamise ya mukora. Lika ago tumeka chimbinu choko ranga kiago tako the difficult ni gago shy off nande bwari gani amatesa mange asobi mabwa. Yuko bono wancho muria aye no liyo kolengere positively or negatively. Kandi getiko chikokora as you go out. Omotinyo tori getiko chikokora toso mwakonde. Be careful of what you think. Goika obe careful ngeto kieko kolengere. That's why you say that ina umondole idol is the workshop of the devil. Okonyoreka role idol tariko kora any or idol tariko kora merem. You are thinking negatively. Toriko me debena bono toreka we are thinking na kitoko maintain sa kitorena ki next kitoko waga saa moja na nusu monto koja we are just thinking positively. Lakini tobe idol. Maito modelo ko boko ikaransa bare idol. Modelo ore idol ka tabu atikento keria okora. Lakini you should be careful keria go think. Train yo bongo bwao. Yani egerio bongo bwao. Gose bobetereri bororege ntekia. Manju mali ayo na aye biroga dena obongo bwao bwegeri botrain hande bwegeri korora gosobo betereri kororege ntekia asobogima bwao. You go change your mind from I'm losing and failing. Yani change birengeri bya na ki injetindi korus I'm not losing osekuwa ekerote naboko change birengeri bya from negative to positive. At the same time you can change your mindset from positive to negative. Na kionyara ebinte binge edonyana umonto it's positive no burairo bon. Baite no emali ali ngo beka wale positive. Mandu wako bwana neche vyo ke kargo bi mere positive. Ego ka barata na sin or no unseen. Onda dena terojigen no positive. Wana it's negative and it's positive. Igo ekero wo ikire negative. Igo manyana abone kero negative ni mind. Etebwe kaine karole emete karole ekere nyamore ore positive. Igo manyana bona aboma bintu bias nyirasi nini. Lakini ekero negative as HIV igo na liore buya. Lakini as mindset ekerole negative mindset igo manyana oni gore bo. Wala lazima nanga givende bio contract dia sinin. Lakini ekerole positive mind osobwa the positive mentality na bogo ikera asuta kire goikera. Obongo bwao it's a battlefield of your life. Yani nere egeti
kirikie go sugumo bogima bwao igo majumbere igo manyana ngakio kubeka a mindset yao ase injera ya bene. You can battle in life ekero konya ese igini ge ko bendoro ekero bwate negativity, but ese igini ge ko be ngororo ekero bwate positivity in your life ekero take go focus oikirani ase igo bono bogima bwago sugumo mwako yo negative ya ingera positive ose positive ya ingera negative irigerio mwanchu moreria ayuna yebiro asemambia boniga enero Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Nerebu ya mwanchu murigeria twa chunchuga ebirengera libeito twarigeria ninki keri to kolengeria nabo igo nto go ikaransa ende erinde twanyora nga ebirengeria ebibe bya toichere igo bono tika twanyara kumanya nki to kolengeria go se inki kere ase ebirengera libeito omonto na bago choko bolinga na kibono ayenyanchama inki olengereti liswali erio ne liswali konyora abanta abange bago sinywa korira ni kwa monto watega atindengereti kende monto ta uikaransa betarengereti kende egento ngero konyora kere ase obongo obwao nanena ase chinga kichiga chemeye go mwanchu murigeti gatongo temango okolengereria tutwale birengererio ebija ento twale birengereri ebibe to ebija mbiri byogo sanga nanena asa abana tigango toba chigasi chinka iga erinde baba bisimba twale birengereri ebibe byogo chigoswa nonyatse chisagu chimbe aju na yebiro mwanchu murige genda gutuma uchumbi yao ekero tuochi kogenda asense meri ya check etunyale kumanyanga mbara bibali ase omurubiri onaintwe emambi yaboniga konyetora tumwa chinsana chechiga konyetora tuma igo enekinga gwatumire leto maboniga chinsana chechiga otuma SMS wetrase namba erase screen ejure 0792192834 inere namba ogotorikire SMS yao ebo kwanonya babere batatu ase emambi yaboniga ngobaso yasomo bere go ikasense meri ya Facebook tanyore buna Ndizi TV News Digital beka comment yao gabuchinsana chechiga entonyale kwenye bwatuka asembeo asenchira ya bene nabo igasense meri ya YouTube tanyore buna Ndizi TV News igabuno togotoka ayemo ase ayemo nabo igo mutandao norobwe website asote na Ndizi TV ogotonyora na www.ndizitv.net www.ndizitv.net abono toichire buna Ndizi TV no togotoka chinsa chonsi ndete mwanchu murigeria nkoire asensemo ya check tumanyenga mbarabi balitolele pamoja asenseme yeiga Ensakia emambi yaboniga ndochinga Dominic Nyabuto atabo mwalimu Dominic nikiwa Kisii County Keumbu amasago base tune in mpaka tamati. Asante sana Jared Uruna motureteta Korwanya Chichi Secondary School watching. Asante sana Margaret Magi atabo watching from Enduma. Jared Oyunge Korwanya Nkororo imeyo morobiri obwakire na Peter Mayoyo Rosi Michemo Teira Mugusondo so Mike Tango Zulu Kado Kerubo Mbuni Thomas Saisi Ruben Otieno 1% Thomas. Okay. Na Kevin Obwori Thomas atabakorwa Nairobi Don home tune in. Asante sana mwanchu murigire nabo igonera Kemisovi Motange. Good morning, a beautiful Tuesday nyasai atwanchire twareri tukorinde wishing amashabiki wote a lovely day ahead. Korwa Nyankongo Junction getting you loud and clear. Nabo igojo besho beshai following you live nikiwa Nyangoso. Asante sana na ndo irane jobe shopshatanga watching the show. Asante kima nere Michelle Kirwata. Good morning from Gesima. Ne Dolphin Mora out always watching you from diaspora. Good morning Brighton, Dorcas na Joshua. It's another new wonderful day. Our loving God has allowed us to see another new day. Let us say thank you to him because it's not easy. Many have not managed to see it this day. May I pray to my children, parents, friends, and all fans
of Ndizi TV. And my enemies to have a calm day in God's care, and may the Lord bless them with his amazing grace and peace. Be blessed. I am in until the end. Asante sana oine Adolfin Mora boigako akuinyora gusabira nipaka ababisa abaye. Taisa misi atabwakire buya Brighton Dorcas pia nasi hapa Nakuru tuko sawa, tunashukuru Mungu kwa yote. Asante sana. Jarade urura mtute kwa takuronya chichi no arime iyo morubira. Asante kingma mwanchumuri ya nganchirengeyo yo mtu Brighton erira nyari ko gendera ase ensemo yaye. We are sana mwanchumuri on this TV wenda tutomera yo besha watching the show. Ada kona sisi Nyangoso my Michelle Kiruba then a good morning from Gasima. Asansana Michelle Kurugasima Karoli me yumru taisi amisi nere no ali yumru velio I tingi ulisoma hii biasana semende tutubwatia asemambi ya aboni. Asante susi lilo mawaita tena yes 100% good morning Brighton out there no ali me yumru velio 1% Thomas Vundi korwa bomachoge kirongoroli niko ndani ya Ensakia no mwanchi oye Kemunto Vundi Petris baadhi ya balimi yumurobelio Margaret Magi Fred Nyandika Mosioma na DJ Otuke na Rasugu Caleb wako ndani ya mpango Ritunda Green out there kona sisi asema mbona na good morning obeke mojabu yaga cha okorango kendiali ni birasi bere out there kona sisi Gravin mora matoka dena kurwa nyaburaire kuru nyaburaire no alime yomo Robert Asante DJ Otuka dena kuru Sosera abuna Botambe na Vincent Amisi Edwin Machabe Fred Nyandika Mosioma barara ya Nyaigoti Chenge Brata Chet Wilson Kenawa Osoro Mokungo Yeso Ediva Yeskim Kelly Estel Kivarson kijana wa Musungu Borini Mara Dixon Liroba Arasugu Caleb awadena baso ime Yomoroberi Diva na Kwambokwi awadebana akona sisi awadena good morning Brighton nikona nyinyi hadi tamati. Asante sana kiongozi Vani Onseli adana mark me in kurudiana bonchali adana walime Yomoroberi. Charles Monali kuruki kwetu. Kwani uliendanga wapi? Nini ilifanyika? Nikutembelee nijue nini ilifanyika. Kirisi yaro ingi kiabe tena mugaka tina SMS yao wetera si namba ya 0792192834 ambari wakatumiri wetera SMS timedina imwaendo motimoko mapema. Chris kama unanisikia utaweza niambia ngairende mwaraja na Jadis kuruki kwetu. Engineer Vincent Maina naye tina SMS yao wanapotumira asemambi ya bonia. Omong na Sarome Mokeira korwa Sinzemiri Alsona na eno oleme Yomorobelio Kimata nojena nani ngando tubwati asenjera yabene biyamona sobo semende totwana otena ni oleme Ndizi TV na rubansumosi anene asomorobelio Ensakia bonma birituko ya lero ase University ya Kisii University mbabwa the graduation ceremony alia asaborokiwa abakubekirwa egutwa yabo asama soma banyare bagosoma ase University yo ndebe banyare bagosoka na barugo chikokora bokoreri bwa masoma aligo se chikosi basomeire ase University yo kwa niaba ya Ndizi TV anene asomoroberi Ensakia nikotokobaganiria happy graduation day kaborokiwa bwensi bagograduate ase tukurare karotoroje Miss F nere ngati yabali bachikobekero chigutwa ase University Mr F no liba koraba na Betronda Mokeira asomorobelio Gusii Urban Blaze ekebembeli eriyo jaga jinsa isano iseto imaya Ndizi TV go Mr F ngati yaborokiwa bali bakobekerwa chigutwa litukorero tokomaganiria maya happy graduation day as University ya Kisii na wali mwensi mokobekero chigutwa nanyi tunawatakia mema as University ya Kisii tiga awe litukule balito era ruga bintu bitasakasakateba bintu biba na nemburera kanyekake murakoreshero mete maiga amatuka maiga bantu bari batakora graduation yabo biye kubwatikana ekero uburwiri bw'inyama COVID-19 bari bw'inyama abo achete Kenya gapindi bono abantu bagachaka gukora graduation through online ibono yabete yani abantu bari graduate online na bara hoteta graduates because physically ilimo goja baito bachamo baita baiboli bachaka ani bacha mwatenga chigali ali kabisa roje physically ya inkoberengi yake ngimara bali ba graduate di wedere mitandao abo na bago tena sisi atuku graduate yani buyambo alengo rojo chikobekerwe TV nyomba
bono rindi ngokwa graduate lakini nene sari institution ya bedebo kwenda ba graduate kuri lero as University ya Kisii tunawatakia mema asinjira ya ben kabisa tokwate ongera kabisa ongera sana sega singia Makori yokolemereria akoruma agachageti kerasie egose nasari goikabono mwabikirwe gutwa yoko chikorikia emirimo gose mwachire atwa yende bono tokwate ongera sana na bono Mungu awajalie monyora asemogoswa na inu mwanyara kwerenda gose mwanyara gokine na kurinda chi family cheino egento ekiya kigma chinga kitoro chenganera misi F tokumatenga congratulations ase Gusii engia ase nsemeyu ya masomo mwancho muligeria agenda gutuma SMS yao gwetera ase namba ya 0792192834 editonyare konye musanga ase ubwamo to amanyanga no tole na babo beti kurukia mwasi Brighton tinda moi wasegeka timaitina ngaki nsemo ya kya mwasi network ya sira temango watu ikera tokumanya mashabike aitunga tuko pamoja asenchera ya bene mwanchu muligeria abali basokire cha sibago nabogo tubwati awetera sense moiria iye mitandao so tonyora buna Ndizi TV News digital sense ya Facebook na biga sense mo ya YouTube otonyora buna Ndizi TV News ase ense mo ya YouTube otonyora Ndizi TV News ase sense ya website otonyora buna www.ndizitv.net abuna otore chinsameronge ebere nainye ase kera rituko matukata na virase iki igobono abomere Jonsi inoere aboko gendera gotubwatia erinde kwa manyaninki ekere nkemeroberi ya Ndizi TV nereri abuno gotonyora abantu kurchise chiri cha Michael bono totenga mwate magotuikera sense meye mitandao na litokumanya tuko pamoja okere mogoto wakilisha kurchinse mochiri mwatenga tuko pamoja asenchera ere engi ya kigima mwancho muligeria asengencho yebiro bigase ni gocharara ntoroche nga nere aba MCA gosemo MCA korwa sense meri ya Masimba boss mirira ni gobono ariko mochia serikali ya county ya Kisii se obobagi bwechibesa bono asago saba osaganirya abolirie serikali eyo kwanekinga ekereba kubaga ebitoke biga sensemo ye kubaga kwechibesa ase chinsemo gosate chibunge bankinga babagire ase chibunge chonsi eria magendero anyara goika ase chinsemo chonsi erinde abantu bonsi banyara goikerwa na magenderero ayo nabo iguna togote jabwatangani ngali tukoria lero ntubwate geikaro no mo rai we county ya Kisii mugavana Simbarati enseria ya monenu sugobono tukunye gote mapema togote mapema kwenye kole chiro metabantu mbale baenda ichiro yanya kwa bono baigete sana mapema bona lero bwano le mapema erinde chikuikero manyanki omurayo agokwana nanda kikonyo kubwate riburio chinga kichi bona yo kunya koligere nga kiepara ya sino liri agokwana otomese ngatenga nga kiepare yo akwanire iga maene ntoro chintoro chipare igobona mwachu muligeria ekere ege ikarobune kiga cyumurai we county ya Kisii abo chikukwanira aba menye be county ya Kisii igobana ire bujatu aba maiso twaba choncho twamanyanki akwanira twamanyanga ninki meroberi kyabegete yo gochikwana kinga osukiri motwe county iga ya Kisii eri bono twanyara kogendera asensemo ya magendero twanyara nga nintuto gochigutangana twamanyanga murayo ito ayara tobekirete motu nama ya kigima bomwanchu murire bono twawote ibene mapema twawote bikonye kwa bere gokorora asensemo ya ebitaseni egetaseni Ndizi TV kwa bero koranga enkwane inechebe litukolirindero ndero nanto ako ebuya twako tebiro ni mambenga kibwe harigani mapema wekense yeria ye monenusu tumerane tuitegerere tuikaranse ya maragoba ya maragoba tunyare kumanya ninki morayo ito atubekirete asemesa yaye nanene merobiriki ato ariganiretie nabo igo mwancho murigeria kense ye moya bono mambi bono litukeria rero na botambe mumaitenga litukoria Jumanne iko batirie ko bali tuko olia mangana ya afya ntubwate
amangana afya atokorigeria kerari tuko igase bono mambia ense ya monenusu omogeni ito ngoikare ase studio etonyale korigeria abere atato ase rituko ria rero etogochikoriga iguru ya amangana yo kubanga oroiboro mechando yo kubanga oroiboro ase county ya Kisii ase rongo rwa Gusii ase ya Kenya mirobirike bekire azana sense meyobo chenu yokone kinganko ya bara abantu bosemia ase chinseme chose aba ase meyo kubanga oroiboro ikiagera ntocho tonyore ase akongu chinga kiechigo bugima bukongete nande kwa maya konyora nga kwebwatira nire nchirenga bune chireta gwanda tiga konyora nga emebango ya turubanire gosenga budget yao bono yabereke go turubana iga negento omwanchu bondaga ni onyare ko bamaiso gosuikaranse oganye tonyora bosemia korwa ase omodaktari oyibono ogoika ase taseni gito emambi yabono elinda anyare egototebya abera tato nere o daktari Kefa Omari ngoikare ase ayeta seni gete mambi yabono igobono kaba maiso to basa gosuka to basa kogendande ekiagera bono amanganari mbonari etumanyiwe tugoseto iwabo semia kurasa bamanyi elindi twamanyanga ki na kitoko menya ase oboiko boiga bwense yega biasana Dorot Kemuma ari me yomoroberio ada kona sisi Kennedy Kisemba nero nyakoro kurwasa ya diaspora anatumezemese ya dena Bwakire. Extend my regards to all Ensakia viewers. Kennedy Kisemba mewasalimia wote adena Bwakire buyagaiga buya kabisa makindu getumadana Brighton ayeno mwalimu one pamoja na timu Ndizi TV Kisumu Bwakire buya kakitebya abantu baito banywe amache libaga lyokonywa amarwa koranganere okora senkwaneri yo mibasiko nejibara dana banta bange korarigo banyura marwa bono riga bagonywa maje ibintu byasa na boniga ingage msimu we Christmas abantu tiganywa maje mbanywa marwa kiara marwa tabwa ditabya nana bagonywa na aturubandiye bintu bibere bitatu ase ense yeito ya Kenya nara ulikana good morning to you torigetire dariao lakini tumepata ujumbe yako Bwakire buya erwoti andonsi ase oberde umachubora twenda sense mirende studio kuirina tore katochi kwenda sense ya magazeti tode narali airobori tori tukulero boyage koragense ya maneno si abono mambia daktari atakuwa ndani ya mchengo atatebia mangana afya wanadoreka tena niko barachuko kwane gorujoko banga oruiburu Kiyo kinga kimba tutebina mosache nko bangaro ruiboro goseno mukungubie ko bangaro ruiboro kolinda yo nekro ya girense ya monenu sia bona mambia tatura asiumia sense mirinde studio enero Ndizi TV bwansu bomba Gusii Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii nigo bono yakonikira ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omu Gusii. N'umwaka yomuherire kurwa chikura cyaherete ne serikali ye county ya Kisii inse y'umugabana umuske Paul Simba Arati nigabe kiremero buri ao yamagenderero wocyasaba menyi be county ya Kisii bono ritukoria Jumanne chitariki 19 gocha kirense yemo ya Marogoba igoika chinse isetonenu sucha butuko umugabana nigaraberi maseyemo asikinyumba cyo
cy'uburaria cyonse cy'arugongo rwa Gusii iriyo kwerera ayekiranirie ebitango biryanyorire naboigo ari arengete gwikirania tware tariki yawo urigeriye Ndizi TV Atakere bobazi Simba netaye ogenda bunjali Simba netaye umatoge bwabulabu Simba netaye umatoge chache Simba netaye hale sauti mugirango umurigeriye bwa television ya Ndizi TV vono nabukura ry'ubuncholie bwaho ase television ya Ndizi TV chinga kichindi cyose iriyo wikere abarigeriye ku County sana na ibire icyo kirasorogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo iriyo togwikere gose ututarire ase cyabisi cyito icyo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo wekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Spexels Opticians abubale se clinic kyagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Omwanchu murigeriye bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigeriye television yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakiresimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiyabisi chito icyo kirebo cy'ubwikiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii ine numanyeteke wekia orae omwano noko mwachise michekerero bono Skyline Friends School nero richiburiao ayumu ibori ne skuru ebwata borokia babwato bumanyi bwigoro asogo konya borokigwa nigo babwate preschool eyuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes chia grade 1 goike grade kia gatano nomo naboigo goike kia gatano na kabiri. Biaman asama ya tangoro kwa Felix Mayaga director ya Skyline Friends School Kisii egotoko muchego songo itanga ndigangeri bageli ngakira abanafunzi baito bakala zito bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakalete bagaita we had around 18 candidates and we managed to cover hospital good national schools. Two Tihangiri bageli ntebya bayigoli bali batotegerete bali bataito admit abana January come next year 2024. Tali school yito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8. Tara bonoiga tokora interview mwana tokwadmit mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline Friends School. Ndio maana sana. Ndizi TV obwansu bwo Gusii.
ane ki oya na ngora ba be pare tinde ke ko to me na ku ka mbuga Wale mtu magana nandi rense ngora ro jine jiduka to Wanu maikwanda taye tauni era ne muto ngata bwira ngane richara bole ayino muntu we mistuni igankoretete ase rangeri omuntu gari atotebye duka njo matero omuntu akaba visit ngo kinamanya ronde bwensi rangeri no mungu anu uyu aye Nchugocha nchuga rende oite buya bono tabuga nande bwa egepeti egenko urure ngakibonoro ose ditiba kamachi no torane ri sweet adriane nabondoje umwanji karibu sana tutegete dukere chip erato niri bintu tuko chaka ni supermarket eto eduka mwaikire oruru superstore eduka koni bintu byonse aba basokire nemisigo yabo ori nemisigo ya pageti mugocha na imoraro ri tikalete ande twate ebintu toko nesirigo ririnse dukendeteyo asoro gongoro yekoni ibintu by'ubwagaci eby'ubureme ebyogutumika se jikoni esukuru na ande onsi aseriguriye nsekegima na bwego kubokobera gwekagwo buna Uhuru Superstores Limited gora kende gyonsi kiryotagete asechiduka chabo echuchira se JM Towers angena Credit Bank na bwego Uhuru Complex Building angene duka ya Safaricom imeyomo chukisi na boku bakirisimi evyonyare kubeke oda yao no muzigo ogwikire asege kagichinse 24 Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Your money back. Karibu nyumbani. Gusii Urban Place. Omugaso ubona turikuchia kwa babuna butambe. Omo science ni yende Omo science yende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi yali na koronyaramba chenkor kuma MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango Minchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira asichingeru chabasai Mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Korkunga Faith Star nyagote bagagunga jirani asomuroberi Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro moroberi yoigani gokorete na inje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta si mitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari
nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya. Nigo tugochikukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya ebyasoira ase chichiro cheito nabwo tugochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria. Nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo na boigo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya. Kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater, chifa, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyumu chokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nebuku bakirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Buya mono mwancho muriri Ndizi TV ekerendete kutubwatia semambe yaboniga Tukua kirambia monekero chorete kuligeria Ndizi TV ne rubansumusi anene asumuruberio bwensakia oyubwate ikiringa gyokorosari tukuliao twagoteira koreka Ndizi tukigora yaroberio koreka na rero na yara koreka no enangio asitwara ndoteina saa 1:30 ya jioni imarogo na thina uruge mapema uragere mapema bono bwe arigani egatojo koretera inkwana ya bene ya masemo numugabana bwe county ya Kisii Simbarati ine tukulia lero saa 1:30 marogoba igubate tariki bwata chinsa uragere mapema oso ase TV yao bono ganyu muchadra kerogavana aujo tutebina naki akorira magendra ase county ya Kisii aradia ya robereti gochasa matukare bosio asokwene kubina county 045 ya kinire gose ya ikerire birengera libia ebirengo byaye bya magendro ase orogongo rweto rwa Gusii igogenda utumera uchumbe yao
bwe na boto mauri boli audio kanika wana chukuboli kwa amarogoba kone ndike korakense ya maneno sibona mambia daktari ngo ikara studio enda jo bajugo kwanda na tebe goro yokubango okuibora no wata oriboro okubango oriboro ekerolende batutebe ngo tutebe mosaje ngo bangaro oriboro daktari bajugo tutebe bona mambia asimambia bone kone bari bande tutuma jijume jeno yando tutuma ko gisoma tore asinjira ya bene asimambia bone kone twakwarira ni waendera ko baimbiyo morobero tutu kwira sensemo ya magaseti asimambi yabonera kabiso mwanchu murigereria bono to basa kuma cha senseme ya kabere gose enseme yende yo mwedi aitso murubiro bwe Ensakia chinga kitugo chikokwana na daktari gose to daktari go chiko ikase studio abuna botambe ngutwara gazeti ya Daily Nation ase mambi ya rero ebwate amangana avera tatuiga emurigerete gose erie ari ete opolito ase engana emwamo ere igoro yo amabaga aria yechuskuru chechi secondary awasa abana bono babete bakomanyiwe ngai bago chikoswa akiraskeri ya kianda chingaki mwako 2024 ogoika sebono abaorokiwa emilioni ye mone chinugutenye sebono bali bakora omwa amatemo akirasinane omwako 2023 bono bonsi bago chikanyolera amabaga ase chiskuru chechi secondary sebono bago chikoswa gochaka koenda chiskuru echo chitariki 15 omotenye omotangane omwaka ogocha omo waziri asensemo yechisemeze kiri machogu ase aotebanga aichinga kiale kubwatoka amatokeo ayo a KCPE nigalireta abakenya eirauna nigo arachikwena kinga serikali ya rigiri amabaga ya borkwa bonsi bali babete bagokora amatemwa aseboniga abaenekiringa aborkiwa milioni ya mone chinugutenye nigo bono bagochigoso ase chiskuru chechi secondary elikwegendereria amasomo abo nabo igo nigo emurikirete chiskuru ikomi chiri tangani chire chabete charo kantego chorwa amono ase eskuru ya Kabianga secondary ya Kabianga hai ere egati ye skuru chiche tangaine amo eskuru ya Nyanuki na Nyuki Pangani Girls Kapsabet Alliance Girls egati ye chinde chiribono charo kantego wa amabaga ya borokiwa abange nabo igase peje jwentangani umancho morigani gabono emorikirete igoro ye wizara y'obosombi asemo waziri we wizare yo nere Kipchumba Murkomen bono abolire gose arutirege kurogoche ase abarundia abechi kari amona bali bechi pigipigi ase akabatenga babe maiso anane ase chinga kechiga chia emeyega ye esuguku ase atebire munanigo abantu babaire batari kubwatia machiko asenseme yuyo basombi egento keirire emebasokano emenge gokolekana ase enseto ya Kenya ase bono aboliri abarundi abechi pigipigi anene koba maisana bali bechigali nabaiga babiri akobeka kwenekinga babekire emechibi gosebesibire emechibi niga kwaneta chinga kyachageti omoroberi obo kumanyikania amangana ya yemebasokano ase chipara ase achageti moroberi omanyikaine nga usalama barabarani elikwena kinga abantu batangire gosemeroberi yabekiru bene yo gutanga emebasokano kwenekiwa ase enseto ya Kenya nabigo ase peje yentangane nige mulikirete igoro ya nere kadungu oyo gatenga ta kunyara koeneki ingaki 12.5 billion chishia ase oyo kukora chishia ase kampuni ya Telcom nabo igo na SPJ yo nigo emurikirete igoro yo morayo bwense amono morayi wekyombe kya European Union oyibono asebono obabegete sei asumura ibwense ya Kenya William Ruto abegete ese asukubwatana asense moyo kwene kingango kinya bare uchumi elyo kogenderia ense yeto ya Kenya nara yego mwanchu murigeria airobolito ase gazeti yiga ya Daily Nation kolene konyora chinsa nebiro ninso gati eline komanye asenjera yobwikirano wiasano mwanchu murire on Ndizi TV kanore tubwati asemambi ya aboniga akarango kira gazeti ya The Standard ebejentangani emurigete na bono na ki esclambo gosenga ki aborokiwa bali bakora amatem ngigraskia katana tutumako yiga banyorte amabaga ase jiskuru ase rimabaga form 1
ebuni gaseti ya testa ya nation ya aba testa na nero deli ale ya na amabaga asiskuru ya Kabianga na Nyuki na Bangan Girls na Jom jarenge most private schools azabana bono banyorde useba ganeti amabaga asiskuru echikorende nigo yarenge yaba the limited space amabaga ni garenge amake Komorki uri motangani onyorda max 428 ni ojukwenda school ya Mangu High School oiner Michael Warutere ni ojukwenda school ya Mangu High School Jacinta Benton agenda school ya Kenya High onyorda max 427 amo gatia bande about kwenda school awao imeyense ya Kenya kubatikana nabono ogosoki kwenya ogosoki wa buri school yegoro asigo siti ya testana libogo ni mridena ikombe kialo South of Kenya ni gabon Kenya rege kurege tindi oja sumura ibwenser kutagira muto anekera nyaraka oteba buna omoya etwe tariyobo Kenya kabichi kolende no moya etwe swadi yokuriye na kikoronge yense ya Kenya kolengana na alo South of Kenya wadana ni nkwana ya renge yokokosereria aba Kenya ere maminja neri jiko Kenya ni gobono yanyardege ko hanka abasani bae go sichirani je ange na gojikolika okobwatana na Europe na babaligete na Kenya ignores neighbors to sign EAU deal yonigo ya agete chintacho aba chirani go se aba mate ba ange ndo jigega boigo asikaseti atesale beji ndanga nemurgete na ngaki omuga koyomo akarekolera asogo musiri omwano ye omunyaroko motangi omwano yo ogorigos PhD student sense ya Laura Kasiwa oyiniganya deka koraswa nabanyanyimbo was shot by the nabanyanyimbo sibono family kariko saba nyareke kosabwa okwabera yunzo nyerera sebechi agati torena ki omuswati nyadega konyora lisas kusinga nyateka kwa lisas bego nino jena court ose kambiro nyanya lege ko mwa EBSM Nelson Yokabere former Rosat of Kenya President Nelson Afia nyalege ko 5 million Kenya shillings anene kala nyadega ko bwato maminja neli chiko asamatuko aerire ayo naro ndoje agendete kwenekiwa asigaseti ya The Standard ebeje ndangani kolende gikonyo libaga nitafungua ndani ende ngotebya mange agendete kwenekiwa asigaseti ya The Standard. Okay, mwanchume tukirana ase gaseti ya Daily Nation page nero ya kabere nigobono emolikirete omugano bwomusacha oyomo oyo bakagosiria obugima bwanye ase nchera yobo tutukano ase ensemeri ya Kasarani County ya Nairobi musacha yo manyikene na Michael Habel Onyancha nigobono asiriti obugima bwaye chitariki 15 omotienyo yego 12 maiga yoko tukika na kagwete kurwa ase nyumba ya gorofa sebono kolengana na keroli aotebamna nigo aigwete eliogi oyoringe ejirani ae nigo igwete eliogi yo eliogi elio maiga eliogi liko gochacha mano nigo boigo ataka igwa buna eliogi dege mna negento kya wanse asante tokoligere ya sedirisha akanyoranga akarora amagoro egento kya rete akaruta gose akarangeria ekyateka asenseme yo koligere yanga ninki kigendrete asebono obotuki obogendrete gokorwa elikumanyanga ninki kirete ogosira kwa onyancha ase bono musubati umanyeke na masi ale omukagirwa akyagera kolengana ne tibija che obobisi che CCTV nigo chikoro kya omusubati yo nerbalinge enere oyo aliko mokonya ayo kotira ase gistas ase amali amagacho yenyumbe yo nabo igo mwachu muri ase page ya gatatu enyorero mugano bwesomere igoro ya nere oringe omomunyoki moni anchuke yata oyibono beteka gosiria ogima bwaye chinga kyali ngotema gokonya obogima abwesese oyibono manyeke na Josephat Kibet ngetich nigobono abeteka go siri mwaye ase oko limera machime ase bono abeteka kago silva bwa chinga kyale gotema okonya ICC ejaye ikonya yagure ase amachime ase swimming pool lituko lya Jumanne ase bono
abete kagosiria ogma bwachi esenseria ya Mexico mwanchumurigeria ayo na rasepeje ya gato gange ribaga yomte Brighton elia nyale ko gendera uya sano mwanchumuri ayo nara gendera semagasite simambi ya boniga indojere beka bochero ina na beautiful day bwa kirebuya mwensi Brighton Dorcas na Joshua Masabigi abairi abasani bila kusahau ababisa bane pamoja na umuga kaone Caleb Kurwa Katal. Joshua na Faith bana bane wishing you all Merry Christmas party kumbuka Januari. Inyora Januari ekarokuragira gosekero shereke bita umali out and watching korusuguta nyamaje I love this show hadi mwisho. Asante sana Vincent Kenyaru adha kuna sisi hadi tamati. Asante sana Karmanda Totobatia asemambi ya aboni. Asika seti ya testana leo machumri ngoire go ikase pechi ya kane imugenda bono muraibwense niko bono basa ineti a deal na European Union hiyo jokonya sensemo yo bonje go straight ekero morigwesete morigeduna Kenya ni oyagete chitege chichirani chaye ekaenda agosaini chi MOU gosoko bwadana na European Union ayo naro ora somera sebeji ya agatato asunjira ya bene asinza majiri chakire nomo chando bumurakera osetwendiri semi-holiday counties ni gobono chanya jiko likava korwa somora kero yo beto motindi asamatuko amaiga kolengana ne kyombekerigia National Drought Management Authority ni ya dena ji county ejo ni gobono chire as normal stage oseni go chire asagi ya kolengana na matuko amaiga anekerembra ya tua enyi oseni rogana kego tua as ensemeyo weigo omurai bwensa sebeji ya gatano ni gakwandenga kim aochukurwani obokurumi na nenga gyao chikuimokereria economy igoro asense ya Kenya ni gaya kwa nderi tukoria mwisonde kara kwana ni nyumba chubarali samagajo State House beji ya gatano na gatano mu mwanchumuria ili murekerede na kibono aborokiwa abo bari kurigia amabaga ye secondary asarjosoa asikirasi gia kianda korende ni amabaga alenga make as National School asabana 1.4 million bali bakora matemwabo bagojigosoa as school ime yense ya Kenya skuru ya Kabianga High School nigo yanyorete nigo abana gose nigo abana bange nigo babureti amabaga ekero ebwate capacity enge school ya Nyanyuki High School Bangani Girls Kapsabet Boys Alliance Girls High School Maseno Boys School na Kuru High School Putere Girls High School Mangu High School Alliance High School ngadi school jiri aborokiwa bange batagete amabaga korende amabaga abo amabaga nigo alenge amake aseji school chika kwana litukorigoro omowasiri wejisemeseke irumba kamachogo ngatete mna bono barabune ministry manete kobeke merobali ya bene kwene kuna amasomo ngochara kwira nabuya omwako gocha ojakera omotienyi omotangani bechi ya gatano na kabero mwanchumbe nere morigedena na Kibono Stars kusibali banyade bakomesa asamatemo manene ali anyaride kagweta banyaride bagweta mwako yoga Kibono banyaride bakonyora obuya bwogosoa school jiri baganede Makori wancheke koru asensemeri ya Girgir Academy Nyonyorda Maxi 420 bono ni aujigo join Alliance High School Alliance Girls High School yibo igo atagede Grifford Kataka oyo some oyo rete koru school ya Academy ya First Bed bono ni aujigo join Alliance Boys High School kero abange babo banyaride bagosoa school jiri babwate endoto asijire oyo nyorete amaxi amange gosa maxi matangani asense ya Kenya nere omwana Michael Warutele niga uchigosoa school ya Mangu High School anene ekero bono amachibu ayugose school selection yanyate kekoraliwa abu lituko ligoro ne nigale kati ya borokiwa 42,907 pupils abu uchikosoa school awa ose national schools ense ya Kenya yunaro mwanjumuri aendete koene kiwa gazeti ya testano lekero egyombekeri kero South of Kenya
korawa na Eric Theory yoro murai bwe kiombe guse president ya Rosas of Kenya bono bakari kubuli murai bwe sebuna nigaberi gako gosereria ba Kenya aneka nyarka ukwana enkwana yesword gosomu yorio aedwe ekarati nedu ko murai ugatano bwense ya Kenya nyasome asebeji ya gatano atutekeraba chira sekambiro kwa meria linganelio anenekeraba kwa meripon bayigo guseba kwanda ingoro ya housing refi Tokura na sepeji mwancho murigeria epeji nero ya gatatu asinatikiro mwancho murigere ni gobono yalo kwanira igoro yomo muyoni yanchoki egiyata omokoro oyibono beteka gusiria obogima bwaye asomo basukano bukugwa asemo basukano bwa mache asebono arenge gotema gokonya esese yaye yabetege kugwa ase swimming pool sase pool asebono achite goswaime akanyora nga obeire kagusiria obogima bwaye ase okomera chintobe ase amacha ayo igasireti ogumwa chinga kyalenge ase enseria ya Mexico ase bono amate yaye yabetege kumanyiwa igoro yogosiria gosira koyo mwabo ase bono yabetenga ne mondoko ase igoro yogosira komonia nchukyo omanyekaine buna Josephat Kibeti ngetich oyibono osirete akachinga kyalenge ase enseria ya Mexico chinga kyalenge gotema gokonya obugima abwesese yaye na tugosuka motu ase page ya kana nige mulikirete igoro ya auditor general sebono Nancy Gitungu agotenga ta konyara kwene kingaki chibesa cho osinaki chishas chabeta chikogorwa echo chisaine 12.5 billion asebono agotebanigo alinirwe enchira yo kumanya agose yo alinirwe chirecord cho kumanya ngaki chibesi chishas cho chabete chikogorwa ase company ya Telecom Kenya asebono egendete ko kinia ebirengo bya maborio aigoro ngaki mboene ki ibobwate igoro yechibese echo sebono agoteba gose agukwanira igoro iyo mangana yechibesa gose financial iya ase omwako ojo etire togosika moto mwancho murigira ni gobono molikirete ase page ya gatano ni ge molikirete igoro yekyama kya Jubilee asebono nere Jeremiah Kioni agoteba buna kyama ekya Jubilee ni gobono bagendete kwene gotinyia obwa mate bwabo asegati iyobo mobwa azimio amone kyamekyo ase awotebanga oseba tukutirare engana nigo abaliki batebrenga nigo obomo bwazimio bwasoire gosambaratika ase atukutirare engane yo nagotebanga ogo ase ogotanjirana kwa ebirengererio ose ogotegwana asense moye ebirengererio iguru yorobochorio rwa National Dialogue Committee bono kitarige korkinga bono nigo basoire kobagikana igakanire engane yo nagotenga barabo nigo bagendrete koba ase obwamo ase obomo bwazimio kolende ni neri sensemo yoroboti irolie bono rwaletete engana etalenge gose yagerete kiromonto akarwa ebirengererio obyabo asibona tenga barabo nigo bagendete kubwatana elikwana kinga ngochi bale koira ekirego kyoborai ubwechukura ase omwaka o 2024 gali konya kwana yochingaki alenga sobochori obwa ekyamekyo ya Jubilee ase county ya Tarakaniti abasebono alenge go baringe amon nabarayi bandikorwa ase kyamekyo ya Jubilee togosika moto mwancho murigire ni gobono page yo nere ya gatano nalimo sebono emurikirete mwancho murigire ase gazeti yane samangana yiga yemitando ya rachirarire kurinde asebono bukwanira igoro ya mangana yogochorwa kwa chiskuru ase chiskondari asebono nere muwaziri nereza kilimachogu bono araletie bene abugoro asepeche ya gatano bono nigo emurikirete igoro araletie bene igoro ya abana bali bawo chikogenda ase chiskuru chiri chinene chiskuru chechi county amone chiskuru chiri ase sub county
asibono egotenga abana bali babete bagotangana nigo banyorete amabaga yechiskuru chiri babete bakogania nabo igo abana gwetani bali babate amax gwetani chimi inye nigo bona abande basweta chiskuru chechi national school na abande bakagenda ase chiskuru che extra counties nabo igo egazeti yo SPC yo nigo kwanira igoro na ki omo nermo waziri asesemeyo ye wizara yechisemi abetemna nigo abor ko bonsi bali ba pete ba okora amatemo ayo a KCPE bonsi ba wochikwenyorera amabaga gosirigo benyorete amabaga ase chiskuru che secondary asebono abor kiwa million ya mone chinugutenye bono bago chikwenda ase chiskuru che secondary nabo igo CPJ yo ya gatano limonigo imurikirete naki omo waziri machogo aberika koruta egekuru gocha ase abalimu abanene bechi secondary asebono bali babwate kerenga goseke ekerenga kyogo chikomenta school fees asebono atebirenga mwalimu teyogo chiko mental school fees ase mo yabana bali ba form 1 osekera sikirikia kianda bago chigo cho initadiki komenesano mwalimu teyogo chigwanchiro se school nditeyo era chigwanchira komenta school fees egento bono arutirege kurege tindi asatebere buna nigo bono barachi komokeria egetambukirege tindi abali bali barenyore asense meyo yo komenta chi school office ase chi school chabo ase page nere ya gatano kabere mwanchu murigire nigo boigo imurikirete igoro ya abana bete bago chorwa ase chiskuru gose chiskuru chichabete chikwa abana acharo kante kwa chorwa mono asebone skulu ya Pangani Kabyanga chire egati skulu chichabete chigo chorwa mono asebono skulu ya Pangani Girls nabo igo Kabyanga chitangaine nabo igo skulu nero ya nero Esku ya Alliance eregati yechiskuru chinibo igo chitangaine asebono nabo igo abana bali babete bagwechorera chiskuru chiribaganete nabo igo bakababete bagotangana gose barenge egati bali babete bagotangana nigo bono benyorete chiskuru chiri echoko ogania kwabo togosika moto mwanchu murigire nibone pechi ya gatano na gatatu emurikirete igoro yeme basakano yechipara asibono omo waziri wenseme yo basombi Kipchumba Murkomen bono arutire kurege tindi na kobolia abarundia abensemo ya bodaboda amone chigari koba maiso chinga kechiga chomo simu obwesukuku asibono ya imuriketene kyabantu batano bono babete bawosiria obugima abwabo abugoro ase chinsemo cheme basokano ye para asibono omo waziri nere Kipchumba Murkomen agotebanga abantu bali gose abantu bali bagotumeka ebinyuwa byogotindia nabo igo amaliogo yogotindia otabeka ebintu biribiganirie ase chipara buna emeji kosibe mechibi nabo igo kobeka chi helmet neigati yebintu biribya bere biko ochangiera okomentekana kwa emebasokano yechipara abono egento bono barachi kurigereria mono gose barachi engana barachi kubwatia mono elikwana kinga abarundi bonsi kubwati bale amachiko ali abikire ase chipara irikwana kingango onkopunguza bale emebasokano elia ekoba ase chipara manchu moligeria nganchirengo charalia goika ase peji ya ikome ase bono molekirete igoro ya okubwata na kwegati yense ya Kenya amo nense yosine chinse cha European Union asebono abugoro babete bako mora iwense ya Kenya abete gakobeka ese iyo kubwatana eliyo kana kinga ngokora bale amagendero amo anina sense meri yo bonchiria ase babete bako beka ese yo kubwatana ase amangana economy gose uchume ese nere omo president bwe kiombe kyokia EU nere atebetenga nigoika achikwene kinga gose nigo ensi ya Kenya yenyorete libaga ligiya yo kubwatana amo ne chinse cha European ase bono usla de leyene atebetenga nigo
bono era chikwa no nyina abakenya abange chigasi ase ensemo eyo ya obonchiria nabo igomora ibwense Dr. William Ruto agatangani ga abakenya anne bali bakora obole mibara chikwenyorera echiro nabo igo konyo kwenyo gokinia engerie yabo mwanchumuriga nganchire nke ase page ya ikomi ase bono emolikirete igoro ijanere omo Pope Francis ase bono agoteba ose edikirete nga Vatican ba gochikwa ebisio gose ba nchiranire engana yo kwa ebisio abantu bale ase chinyumo chia ensema ya mogo se bale chige couples bono nigo bono ba gasiti otenga nigo aba Vatican ba nchiranire koena na amangana ya ose ba nchiranire koena na ebisio ase abantu bale chi ose babwato bwamate obubwanchani na boyo abasacha ase abasacha na bukungu ase abakungu enyorere gazeti yo erino nyale wesomera amange kyagera na mugano omulikirete amangana amange runyale kwemanyi amange asenchira yo bwekano ngachintere nkoleregega kolena bokwenyorera gazeti ya Daily Nation nyale wesomera amange uyasano manchumori Ndizi bega duriti kokora sensema ya magazeti zona sensema moto moko tomanya daktari kire nenda bono nigo serikali ya iko chikobeke special unity ojikoliria mangana yechi yochikolinkoli obo chi accident goseme basukona ebara eri genda de korekana asichinsemo baigo nindo jina obsani wachikonyora special trainings ina igoro ye visa kuchikurusi goro ikaba obsabe abanyanyimba banyore amafunso aisaine ngakiba wachikoligereria amangana ya border security agarabantu wachikwanjiruko so asense ya Kenya baigo afi yokabeire omoteneri goselo South of Kenya former president afi ngeso ni afi ni gobana agochikwewa 5 million nzeni agochikwewa 5 million anekara nyaride ka goba misandru ya karacheta ya sema ya BBI ekine kesi bono ke akenya diko na chumna wikachikwewa Chibese Kenya China ni karo celebrate miaka 60 karwaja geto kobata no kuya collaboration yo na bokanyora CBJ komi karano jina oyo moni gasiti bungabwa ya batatu bagatigerwa obogima bagatigeru chinkoma ekrabanda to kurwando obogima bwabo abu nekero kero amangana serikali ya sema ya Kenya Forest Service aliasema ya Nalu konengana na Nalu County Criminal Investigation Officer ngatena ni gobo tukibwa chakiwe ko rankingi ringane dia korekanete kero chimbure jetwe igoro yakero aba mengi benseme bare kulis chombe ase linani elimo ase ensemeyo aba mengi ba pomete no banyorde Christmas kiama pema koru asabarai bensemo eyo baigo nindo jena Meru County ni gobane gochikonyoro mo county commissioner omogeni ekarano je kidura kindike nyalika ko riboigo na Meru County ni gochikonyora Fred Ndunga oyogochi ekero omo county commissioner bwenseme Fred Ndunga hauchikwenda as retire ige wisare ine begete meroberio yoko gendera gosira amangana yo yebolendi asichinseme imanchumali ayina arondoje agenderete kwena kiwa asigaseti ya the standard ni gore nyore bwe somera mange asimambi yabrete tokora baseseme ya magaset twenda seseme mutumoko tomanga daktari kirende tumakote ke tusuko jibuskolende osingwa bati kwa komenta se magaset asesema ya magazeti ni rintarola skuru cha Gusii chiri national chiri katia chiri bali chanchi tugo chorwa anturara Gusii mono anturara jiskuru na chapa nyambali chapa Kisii skuru chapa kereri itura manyana goseime njiri kirgo chime ginono kore nyore gaseti na bokwe nyora lakini chiri chinde jibasenga jibasena bate abire rindi rakide ngoma turko na skuru akimana kero ya kwanu ne skuru ne rigo na mwana ba kumina skuru kena agenda lakini nbono tiga bana batina wena arambo mwana ba gweta skuru ndio nsura ende bono tia bidi asenjira ya bene kyagera mnagina some de ya ngali lakini onde gaiga nonye nae abana mokumi metina bokurangiro emangu jibes chibole nina watu watie bidi nana boko ende skuru to oira nebo bona kitu ni mindset mwana set the mindset to devana jemi mojira alinjo ndigire bono set the mindset oranaki no mokia iko majubaria tetokora basensema magazeti enda sensema ndi studio to makurigeria gai daktari kila simambi ya boniga
Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Eskuru ya St. Anne's College nigo togo kwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chindebu na CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity. Nyamira asamaga cha Timi Building ange na jua kali asepare kogenda yanchure. Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani. Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani. Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori. Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani. Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako. Voigo branch ya borabu ejuego toka imemo choki jauri. Erio kwerikia nigo ganeirie result slip ya KCSE ekebande go se waiting card. Ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chio kwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Nyabeta kira ritu korie wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta bitume bingameti wono nari tware gutwara rigesa rigiye sengenje mbure nero ubuye bitakabike umongina baskaria ngatuma ite na chiri kurigire bitume vyao mbiameti arafu makonda utagotiga gutena kina abugire kona gote kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma ubukende bana no bwachira makonda imogete kero ubukende bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne umongina baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga enokem agrovet ego wanyeruka enokem agrovet ego toko mochubo songo no konyora mariogo aya gwita makonde amariogo yoboke una chingende chibana cyangere ko rigisaiga manyarora kyakakire ko rigisa ko barira mwoyo buri obuya ogo syarire bituma byao bichenje bibe bimwam amina tari obuyo boka babwate bakachindagira cyechombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngarore ngombe yao nero ngayangire ko nyari kanga obwata magecha ngo chisibiande kolende gotengo chisiberi amache ya yo mongina obugire ni bwonchorire na enokem agrovet amina Niki maine tarira enokem agrovet ime yumuchukisi ilionyora mariogo yugusyarire bimeri indagira ni chi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusyarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asinyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society ange na Market Plaza Orusagerunde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na boigo bachagiro Orusagerunde ensemo ya Jogo ange na Jogo Primary School gusoba keresimi Enokem Agrovet Limited, growing healthier futures, one harvest at a time. Akitika wana minya kenyende kai omonginero wachirego tigangende tukanalerio obuneka ya tiganya kenyende Asegati yaito ntobwata abantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete nabuigo
mbatagitamabaga ase emirimo na kubwatisibwa ase obogima bwa kera rituko. Inyora oborema igoro bore, inyora kerema nkerikosekwa, inyora ekerema ngechiche. Nakyo gekogera ase omuruburio bw'oborema ase obogima. Jared Wilberforce niga gukoretera